Air Mauritius, donk, inn sign enn akor avek Hindustan Aeronautics se matin. Sa lakor la, enn lakor inportan, parski li konsern maintenans di nouvo Dornier ki inn fek livre resaman. Me odela de sa signatir ant sa, donk, Hindustan Aeronautics e Air Mauritius, li va odela, parski lakor port lor maintenans de avion Dornier ki li vande a Moris ou ki demin li pou vande an Afrik ou dan Losean Indien, se Air Mauritius ki pou ena responsabilite pou fer so maintenans. E pou nou, li enn okazion pou pozisionn Moris kom enn hub pou la maintenans. Ti avion zordi, petet enn avion de enn pe pli gro porter demin, me li inogir bann oportinite pou Air Mauritius e pou le hub de Maurice. Donc, aujourd'hui, on fait les checks qui sont des checks assez légers. Et là, on va étendre l'étendue et de notre relation avec HAL pour des checks beaucoup plus poussés. Donc, pour ce que nous, nous appelle bann gros checks, lor bann avion, et même pour bann composants en termes de réparation bann composants. Et dans ce contexte, bien sûr, il y aura un échange en termes de formation. Donc, nos techniciens pour bénéficier toute la formation de HAL pour pouvoir conduire les tests, les checks très poussés sur ces avions-là. Donc, c'est un peu le but. Et aussi, ça, c'est un début. Donc, petit à petit, on va ajouter d'autres Dornier de la région, ou bien ce que HAL propose nous pour les besoins d'entretien, d'une part, et après, dans la région, lorsqu'il y aura d'autres compagnies, d'autres qui vont acquérir des Dornier, on va pouvoir faire les checks de ces avions-là aussi. Donc, hormis maintenant commencer avec les Dornier, on va pousser donc les checks à d'autres types d'avions aussi. C'est un peu l'objectif et le but de faire un maintenance hub à Maurice. Et le but, c'est de créer de l'expertise dans la région. Donc, ce sera un hub en termes d'expertise, en termes d'entretien, et qui va être étendu à d'autres compagnies avec le même type d'avion et éventuellement avec d'autres types d'avions aussi, comme par exemple pour AT Air ou bien des jets, ainsi de suite. Il y aura des sessions de travaux entre les deux compagnies pour le transfert de l'expertise, de technologie, de savoir-faire, pour pouvoir démarrer cette partie MRO à Maurice. Et comme nou dir, nou deza enn servis de MRO à Maurice. Mais là, on est en train de passer à une autre étape. Alors, et le MOU en soi prend l'effet immédiatement, avec l'effet immédiat, donc le jour de la signature aujourd'hui, et a une durée de 24 mois, et qui va être probablement renouvelée après. Mais ça nous donne le temps de nous préparer pour lancer le MRO à Maurice.